Guarda Diresaun Nasionál Seguransa no Protesaun Patrimóniu Públiku ezije subsídiu transporte no alimentasaun ne'ebé seidauk simu kompletu. Guarda Diresaun Nasionál Seguransa no Protesaun Patrimóniu Públiku sira ezije sira-nia subsídiu transporte no alimentasaun, tanba fulan rua ona sira seidauk simu subsídiu ne'ebé sai hanesan sira-nia direitu. Guarda sira hato'o sira-nia ezijénsia ne'e liuhusi asaun protestu ne'e iha edifísiu Ministériu Interiór. Guarda ezije Ministru Interiór atu halo klarifikasaun, tanba saida mak sira-nia direitu subsídiu ne'e sira seidauk simu, no balun fali sira-nia direitu subsídiu simu la kompletu. Guarda sira mós husu intervensaun husi Xefe Governu no Komisaun Anti-Korrupsaun no Prokuradór Direitu Umanu atu buka solusaun ba problema ne'ebé sira enfrenta. Be sira la fó oportunidade. Sira hili malu de'it mak mai. Ne'ebé ha'u husu ba se bele karik Primeiru-Ministru bele intervein, bolu Ministru Interiór, husu took. Sira ne'e bá ne'e, be bolu de'it ka ou tuir vaga ruma. Ne'e mak sira tuir bá, akhirnya ita bá to'o servisu, servisu la hatene. Halo falla loos ba ami ne'e be, afeta loos ba guarda sira lokasi. Ne'ebé ami husu took, se bele ministru esplika took. Esplika took. Esplika took, bis kolega sira barak foin sira diretór hatama ne'e. Ne'e mai husi ne'ebé, funsaun públika mak fó ka, ou ministru mak autoriza sira tama ka, sira bele esplika mai para ami guarda lokasi bele hatene. E depois osan 200 dólar, osan sira ko'a ne'e, ba ne'ebé, ninia halai ne'e ba ne'ebé. Halai ba ne'e. Tanba ne'e mak ha'u-nia hakarak. Ami hanesan povu ki'ik, ema ne'ebé ki'ik iha kraik, ami husu para sira, ami hakarak. KAK mós bele mai, KAK mós tenke halo investigasaun kle'an ba sira. Se bele karik ita-boot sira hanesan média bele to'o iha KAK, bele halo, bele husu sira, mós, nia mós ba PDAJ bele asegura ami tanba ami ne'ebé maka, ajente sira ne'ebé maka, servisu ajente ne'e, iha ameasa de'it katak kuandu mai halo protestu sei hasai sira. Tanba ne'e ami husu ba PDAJ bele akompaña ami, bele asegura ami, no mós yasan hak, no mós sosiedade sivíl ne'ebé maka bele fó suporta ba ami. Ami ezije, ami la mai atu insulta ema, ami la mai fahe jujur ema, ami mai husu ami direitu ne'ebé maka tenke klarifika loos osan ne'e ko'a ba ne'ebé. Tanba bazeia ba lei, dekretu-lei ne'ebé mak dia 13 de dezembro, foin daudaun Konsellu Ministru aprova katak funsionáriu hotu-hotu atu ajente ka permanente nia iha direitu tomak atu hetan décimo salário. Entaun, horiseik, osan ne'ebé mak tama, balu tama 80 dólar de'it, e até agora daudaun ida ha'u kaer ne'e, 10 dólar de'it. Ne'e resibu banku BNCTL mak ne'e. Tanba ida-ne'e mak ami mai atu husu tuir konfirmasaun. Bazeia dekretu-lei saida mak sira ko'a ami-nia saláriu be décimo terceiro ne'e, bazeia ba dekretu-lei saida. Ami husu ba ministériu kompetente para atu be esplika klaru fó ami, para ami bele komprende. Tanba ida-ne'e mak ami hodi mai ezije ami-nia direitu ida-ne'e. Ami iha problema. Ami iha problema ne'e komesa husi Janeiru sa'e mai. Tanba hanesan ne'e, ami-nia orsamentu, subsídiu transporte, Janeiru sa'e mai ne'e fulan tolu tolu mak tama. Depois ida-ne'e, foin daudaun Dezembru, subsídiu alimentár fali, ami-nia orsamentu loloos ne'e Dezembru nian ne'e tama, maibé ida-ne'e sira muda fila fali ba Janeiru. Hatán ba ezijénsia guarda DNSPP, Ministru Interiór hateten, la'ós guarda Diresaun Nasionál Seguransa no Protesaun Patrimóniu Públiku sira de'it mak sira-nia saláriu décimo terceiro la tama iha konta, maibé funsionáriu iha Ministériu Interiór hotu, tanba kauza husi fallansu tékniku. Governante ne'e promete sei rezolve problema ne'ebé guarda sira enfrenta, tanba daudaun ne'e ekipa sira servisu hela hodi hadi'a sistema ne'ebé avaria. Tanba fallansu tékniku em termos de arranju de saláriu ne'e, ami hotu la simu hotu. Maioria hotu, hotu, ami sira la simu. Só PNTL mak iha, ami lae. Maibé, ami hadi'a para depois, ami agora daudaun ne'e, ami servisu hela, para depois, iha atrazu, mas sei la dook ida. Hotu sei hetan fila fali hotu ninia direitu, hanesan be décimo terceiro, ou buat seluk tan, ne'e ka? Ha'u dehan atrazu uitoan, ne'e ka? Ami husik ami rezolve kestaun tékniku, ne'e ka? Tanba ida ohin ha'u dehan ne'e katak iha promosoens, iha ne'e, kestaun buat ne'e afeta uitoan ami-nia be saláriu, tanba ne'e agora tinan oin ami sei rezolve di'ak. Guarda DNSPP iha territóriu nasionál kuaze 2000 mak la hetan subsídiu ba transporte durante fulan rua, no subsídiu alimentasaun ba fulan ida nian. Ekipa kobertura, GMN.